الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign, ser frer e ser, parmi bann kiksoz ki kapav nou finn panse parfwa, parski nou'nn aprann li koumsa, tan ki posib, enn dimoun pa bouze dan namaz. Parski ena bann aksion ki kapav vini, li kapav kas nou namaz, anil nou namaz. Me ladan, ena bann aksion ki finn arive depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li personelman, ena bann aksion ki finn pran plas depi so bann konpagnon ki li finn aprouv li. Nou pran lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer fajar, enn tapaz. Kone, kouma pou noumem, nou kone parfwa, mem nou dan namaz, inn ariv kiksoz alaryer la. Pa bizin ou vire ou gete sa. Parski ou abitie la fajar, ou kone partou trankil, enn kout ou tann koumadir inn glise, bizin ariv kiksoz la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tann sa tapaz la. Letan fajar fini, li vire, li gete, li trouv enn sahaba, on va dire, konpare ar bann lezot, li'nn rant an retar li. Li dir li koumsa, "Ki to'nn fer?" Li dir li, "Ya Rasoulallah, kan mo'nn rant dan masjid, ou'nn fini fer roukou. Ou'nn fini fer roukou. E komie tan mo pa'nn perdi enn rakat? Komie tan mo pa'nn perdi enn rakat? Mo pa'nn oule perdi sa rakat la." O donk, ki li'nn fer? Get ki li fer. Depi laport masjid, li rant dan roukou. Depi laport masjid, li rant dan roukou. Answit, li mars koumsa mem. Sa sahaba la fer sa. Depi laport masjid, li rant dan roukou, li mars koumsa, li rant dan saf aster. Kifer? Parski li'nn fini rant dan jamaat la aster. Aster mem ou leve, "Ya Rasoulallah, mo'nn fini rantre." De la Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Zadakallahu hirsan." Ki Allah ogmant sa ki kalite ki ena dan twa la, on dirait to survey to namaz. Wa lan ta'ud, pa refer sa selman. Pa refer sa selman. Donk, letan nou get sa aksion la, an premie vi, nou finn trouve, be sa pa pou konte, fini. Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aprouv aksion la. Me selman avek enn kondision ki to pa refer, to pa refer sa kiksoz la. Donk, parey koumsa mem la dernie fwa kan nou ti get ansam, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer swalat an jamaat, e so de ti zanfan ti pe sot lor so ledo. Monte, redesann lot kote, remonte koumsa. Bann sahaba ti pe rod anpes zot. Bann sahaba ti pe rod anpes li. De la, li finn signal zot dan namaz mem. Les zot, les zot. Sorry, pa namaz an jamaat sannla. Se kan li ti pe fer so sunna. An jamaat, se kan li ti fer long sijda. Dayer, li pou avek nou dan kelke minit, inshallah. Wi. Li dan namaz, li signal zot, li dir zot, les bann la kontigne. Wi, bann sahaba inn les li. Se ne ke kan inn fini ki li finn pran zot toulede, li finn met dan so godi, kouma nou dir nou, met asiz lor li. Answit li dir, "Selwi ki kontan mwa, ki li kontan sa de la." Vedir, li pe refer a Hasan ek Hussein radiyallahu anhuma. Donk, de la nou trouv, ser frer, ser, se lamour pou ti zanfan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa vinn fodre, on dirait, ou met enn lakord rouz, ou met enn lakord ver. Pa neseser, ha, pa sa, ha. Lamour pou ti zanfan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Al-Hasan wal Hussein, radiyallahu anhuma, se kan ou finn ena a ker pran depwi zot nana, vinn avek bann Ahlul Bayt, lafami di Profet sallallahu alayhi wa sallam konpletman, ikonpri Hasan ek Hussein, radiyallahu anhuma. Pou azordi nou kontigne, ser frer, ser, sa parfwa nou abitie trouv li kan nou dan an jamaat, parfwa ou trouv enn kankre pase. Arive. Pa neseser ki ou dire pa netway masjid, non. Sa bann la, zot pa bizin kart linvitasion, zot. La, ou dire sezon lapli la, ou kapav vinn bien enn sel kout ou sot deor, be kot sorti tousala? Kouma fourmi, kouma. Pa neseser, ou dire, ou al pik koler, ayo, dan lakaz kouma kav ena fourmi. Non. Zot vini, zot konn tras zot lavi. Zot pa bizin kart linvitasion. Ou kone, letan ou'nn bliye sa napolitenn la lor latab, ou'nn ale, letan ou retourne apre 2 zer. Dimoun dan lakaz pankor kone ou'nn amenn napolitenn. Zot, zot fini perse, wi, non? Sa bann kalite ki Allah inn donn bann lezot kreatir. Me ladan selman kan ou dan swalat, kan ou dan namaz, ena bann zanimo, ena bann insek ki vini, kapav fer ou ditor. Sa bann la, mem dan namaz, ou kapav touy zot. Me la, kan nou pe dir ou kapav touy zot, ki nou pe rod dir? Parski parfwa arive kot mo prefer kas mo namaz pou mo tir li. Parfwa mo arive. Me selman ena ladan, mem mo ankor dan namaz, mo'nn touy li, mo kapav kontign mo namaz. Mem mo ankor dan mo namaz, mo'nn touy li. Mo kapav kontign mo namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Uqtulul aswadayni fi salat, al-hayyata wal-aqrab." Touy sa de zanimo nwar la, mem to dan swalat. Mem to dan namaz, touy zot twa. Ena serpan avek skorpion. Mem to dan namaz, parski serpan la, li, "Oh, to dan namaz, mo pou pik twa." Ou krwar, ha? Ou krwar, ha? Kouma li vini, ou dan namaz, ou pa dan namaz, ou pe rod, li pou pike li. Be avan aksion la arive, mem ou dan namaz, ou permet ou, ou touy li. Bazan lor la, nou trouv ki, parey kouma sa lot hadis ki trouv dan Al-Bayhaqi, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Uqtulul hayyata wal aqraba wa in kuntum fi salatikum." Mem si to dan to swalat, to dan to namaz, touy zot. Kan nou get kalite ki sa de la ena, enn reptil avek lot la, se ki se de kiksoz ki pou pik ou, pou fer ou ditor. De la nou trouve ki bann kiksoz ki pou fer ou ditor dan ou swalat, li permet ou, ou touy zot mem dan swalat. Li permet ki, vedir, ou kapav demin, sipa enn lot kiksoz, enn lot zanimo, enn lot insek ki ou kone pou fer ou ditor, eksepte ki li permet ou ankor dan swalat, ou touy sa bann zanimo la. Raporte par Abu Sadaqa, li dir, Anas ibn Malik ti pe touy lipou dan swalat. Ou dir, be lipou pa fer ditor sa. Enn minit. Ofet, si nou get li labaz, vreman lipou pa fer ou ditor, eksepte ou dire, ok. Isi, pa finn dir ki lipou la, li avek Anas, radiyallahu anhu. Me li ti pe touy li. Kapav li'nn trouv li dan masjid, et cetera. Me selman sa ki nou bizin kone, ser frer, se ki lipou, krapo, se bann kreatir ki Allah servi pou fini enn pep. Dan soura Al-A'raf, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone kouma li'nn fini bann ki avan nou, parmi bann ki li finn servi, ser frer, ser, li finn servi lipou, li finn servi krapo. Li fer zot vinn an enn gran nonb ki sa pep la nepli kapav tini, sa sitan afekte zot. Donk, se pou sa, la nou al konpran. De baz, nou, nou pe trouv, me lipou kot sa? Enn ti so kouma? Non. Lipou, kan li vinn an gran kantite, li'nn fini bann pep avan nou. Donk, se pou sa ki nou trouv laksion de Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li permisib dan so swalat, parski li konn avan lipou ki finn fer. Se pou sa ki raporte dan Al-Musannaf Ibn Shayba kot li dir, mo finn trouv Muadh ibn Jabal pe touy lipou ek pis dan swalat. Kifer nou amenn deziem la, parski pis, nou kone pis pa vinn avek dimoun sa. Me se bann kreatir ki pa neseser avek dimoun, me selman parfwa ou trouv zot dan masjid. Isi, dan nou pei, dan nou plas kot nou ete, alhamdulillah, nou gagn boukou fasilite. La, aster pe, ou dir ou pe asiz dan masjid, pe donn ou aircon tou. A set epok la, ou kone ki ete sa? Kone kan soley la pe dir midi 1 er, ler Zohar la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe bizin dir Bilal, atann, atann, atann. Bilal pe rod al donn azan, dir li, atann. Trwaziem kout, Bilal pe reale, dir li, atann. Lor katriem kout, li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir li, o Bilal, ale al donn azan. Li dir li, parski ti pe fer tro so, bann la pa pou kapav konsantre dan namaz. Mazinn ou, sa saler la pe tape la. Sitan fer so, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam retard namaz Zohar la. Donk, mo dir, a set epok la, vedir ou expoze a tou kiksoz de lanatir. Se pou sa ki nou pe trouv lipou la, nou pe trouv pis la, pa neseser li retourn lor lapersonn ki pe touy li la. Me selman, se bann kiksoz ki zot expoze. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, ser frer, ser, se ki, antan ki enn imam, parfwa arive li kapav ralonzi so namaz, fer li vinn enn tigit pli long, parfwa li kapav rakoursi li. Kone regleman imam, kouma nou, sak fwa, on dire nou pik enn ti bout lor la, nou rapel enn ti bout lor la, inn dir li imam parski nou, nou alaryer pou swiv li, nou. Nou alaryer pou swiv li. Enn sel moman nou pa pou swiv twa, imam sahab. Zis dan, par exanp, enn namaz ki ena de rakat, kan to pe al fer trwa, enn namaz trwa rakat, kan to pe al fer kat, vedir pa oubli, vedir enn rakat anplis nou pa pou swiv twa. Me selman, to'nn al bliye, to'nn al dan sijda, nou pou bizin swiv twa, nou. Nou pou bizin swiv twa. Apre namaz, nou ava explik twa, nou ava fer sijda sahou, sa enn lot kiksoz. Me selman enn imam, nou bizin swiv li. Parey kouma li pe gagn rekonpans, tou sa dimoun ki deryer li la, so erer fer li gagn pese, tou sa dimoun ki alaryer de li la. Me imam, parfwa, li pran responsabilite bann dimoun alaryer. Li pran sa responsabilite la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, kouma nou fek dir kelke minit de sela, nou konn hadis la, lakoz sa nou pa'nn amenn so arab, se kan enn fwa, li ti pe fer swalat, ek so ti zanfan ti vini, ti mont lor so ledo. Ti mont lor so ledo. E li dan sijda. La namaz an jamaat la. Namaz an jamaat. So ti zanfan mont lor so ledo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li desann. Sa sahaba ki raport sa hadis la, kouma nou ti aprann, li dan sijda mem, li lev latet, li gete ki'nn arive. Li'nn trouv ti zanfan lor ledo, li rebese. Dan namaz mem li, en. Li ti lev so latet, li gete, li al trouv ki'nn arive. Parski tro long sijda. Tro long sijda. Li dir, li dir, kan mo finn trouv sa, mo finn retourn a mo sijda. Ok. Bann lezot pa'nn fer sa, zot. Kan le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn termine, bann sahaba finn dir li, "O Mesaze d'Allah, pandan ou swalat, ou finn fer enn long sijda." Enn long sijda. Vedir enn sel sijda ti long ladan. Nou finn panse finn ariv kiksoz oubien ki ou finn gagn wahi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Tousala pa finn arive. Me mo garson finn pran mwa kom so montir, e alor mo pa finn kontan pou mo pres li ziska ki li'nn satisfer li." Get dernie fraz la. Sa nou kone, vedir so ti zanfan inn mont lor so ledo. Me selman get ki li dir, "Inna ibni", mo garson. E pourtan, sete kisannla? So ti zanfan. So ti zanfan. Parski dan din, ser frer, parfwa kan ou dir aba'ukum, le pluriel de ab, ab vedir papa. So pluriel vinn aba, kan nou servi sa mo la, li vedir papa, dada, pardada, tousala rant dan lemo ab. Tousala rant dan lemo ab. Parey kouma lemo ibn, garson. Kan enn kikenn dir so garson, wi, an premie vi se sa. Me selman so garson, so garson. Sa ki nou dir ti zanfan la, li kapav dir li so garson sa osi. Li kapav dir li so garson sa. Kifer? Parski inn bizin prezans nana la oubien dada la pou li lor later azordi, wi, non? Wi, inn bizin prezans nana la, dada la. Sinon, kot so mama papa ti pou vini pou azordi li lor later? Donk, se pou sa ki sa zanfan la, sorry, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kalifie so ti zanfan kom so garson. Answit, li finn donn larezon ki mo pa finn oule deranz li. Sa pou montre nou antan ki imam, demin imam, li, li ena enn rezon, sorry, li ena enn problem, li ena zis namaz Zohar la. Wi, nou kone, nou, nou napa al travay, fek mo dir dimans. Dan Zohar, imam inn fer enn sijda enn tigit pli long pou li fer doua, parski li dan enn sitiasion difisil, li. Imam gagn drwa fer sa, wi, non? Li gagn drwa fer sa. Li gagn drwa fer sa. Kifer? Parski li, li asim so responsabilite antan ki imam. Ser frer, ser, lekontrer. Lekontrer, se kwa? Imam rakoursi namaz dan enn sel kout. Ki rezon? Imam al rann kont sa, hein? Ou konpran? Imam la ki accountable la. Nou, nou deryer li, nou. Parfwa, ou kone, sa mem imam namaz Fajar 15 minit, sa mem imam namaz Fajar 7 minit. Sa mem imam namaz Zohar 7 minit, sa mem imam namaz Zohar 12 minit, 15 minit. Mo dir, mo pa konpran kouma, pa neseser ou konpran, ou. Parski namaz, li pa vinn enn depo fix, sa. Zohar 8, Asar 9, Magrib 13, Esha, Fajar 20. Pena. Li vinn, wi, dapre bann soura ki nou lir. Sa li rekomande. Answit, li vinn dapre sitiasion, dapre halat. Demin, gro lapli deor, gro lapli, gro lapli deor. Par lord Allah ki nou'nn aprann, kan nou ti aprann azan. Gro lapli deor, muazzin kan vini donn azan, kouma li fini dir hayya ala salat, hayya ala falah, li dir, as-salati fi rihalikum. Fer namaz dan zot lakaz mem. Muazzin vini dir, konbien dimoun inn mouye, inn tranpe la? Moutawali ava donn li enn tigit plis. Sa apar. Wi, non? Donn li enn tigit plis? Reponn. Non, kifer? Li'nn mouye, li'nn vini. Parski enn muazzin pa gagn drwa pran kas. Nou'nn fer sa. Enn muazzin pa gagn drwa pran kas. Enn dimoun ki netway masjid pran kas. Enn dimoun ki fer imam pran kas. Enn muazzin pa gagn drwa pran kas. Li so rekonpans enn lot mem li. Me selman zis sa ki nou kone, nou, se kwa? Se ki mem ou'nn mouye bay, ou vinn swalat, ou'nn vinn donn azan, me selman muazzin nou pa pou kapav peye. Me sa ki avek nou dan nou leson, se kwa? Se ki li'nn mouye li tousel, et cetera. Answit, li finn fasilit bann lezot dan basti, zot fer zot swalat dan zot lakaz, zot pou gagn mem rekonpans. Sa bann responsabilite ki imam avek muazzin pran. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn muazzin, enn dimoun de konfians. Kone kot konfians la vini? Letan inn ariv 5 er, 5 er, ki ler sehri zordi? Ou kone kouma ou leve la? Gramersi, alhamdulillah, ou'nn pran dipin yer. Sinon, fer niyat manze, vant vid selman la. Pran sa dipin la vit, vit, ki ler la? Premie kiksoz ki ou pou dir selman se kwa? Azan inn done? Pourtan, to ena kalandriye lakaz. Kifer to dimande sipa azan inn done? Parski li dan fitra enn dimoun, li ena konfians lor muazzin. Dakor, sa nou dir azan inn done. Ser frer, pran li bien. Nou tann lasirenn, wi, non? Me selman ki nou dir pou nou, si nou fer iftar? Atann, azan done. Kifer nou dir sa? Sa dimoun ki'nn larg lasirenn la, be limem sa. Limem ki'nn fer sa la. Parski take la kot donn azan sa. Me selman, sa la nou pankor gagn trankilite la. Me selman kouma nou'nn tann li dir Allahu Akbar. Li pankor dir bar. Alouda inn fini, wi, non? Sa mousala inn fini koumans kraze, wi, non? Kifer? Parski nou ena konfians lor twa, muazzin. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn donn twa sa kalite la. De la nou pe trouv, kifer nou pe dir sa, get dan nou basti mem, nou pran li, get kouma masjid isi. Kapav bann zenn pa pou kone, si nou dir zot Ba Ibrahim. Pa ve dir nanye. Me selman kan nou pran li dan masjid isi, komie lane sa frer la inn donn azan namaz Fajar dan masjid isi? Komie lane? Kan nou dir Daoud, Karmali dan masjid Shaukat, komie lane li'nn donn azan dan masjid? Se bann dimoun de konfians, frer. Pe konpran ki pe dir nou la? Se sa bann kalite la. Azordi ou pou vinn dir mwa, li ti koumsa, li ti koumsa, laglas dan vit. Krwar mwa, mo dir ou. Parski Allah finn donn zot enn kalite. Si mo donn twa azan Fajar, mo kit lakle ar twa, demin nou tou fer Fajar lor sime. To pe koz gran gran koze dan mikro la. Si donn twa lakle azan Fajar la, be dimin nou dibout lor sime nou fer Fajar. Bay la pankor leve, e ni to sonn li parski so portab tegn. Ki to'nn al donn lakle, papa? Me get sa bann dimoun la. Sa bann ki'nn fini, vreman, kan Allah finn donn sertenn bann kalite, frer, lor la ki nou gagn sa. Pa lor bann lezot kiksoz ki vinn depi nou. Donk, se pou sa ki enn muazzin, li pa gagn drwa pran kas. Parski sa konfians ki'nn donn li la, pa pou kapav valoriz li sa. Imam, li gagn drwa pran kas, me selman, li, li pran responsabilite swalat la. Aster imam sab li, Fajar vini, par lord Allah, mo'nn leve, mo tahajjud zordi, iman, mashallah, E, dir ou, alam tara kaifa. E mwa zordi, mo dir mo vinn Fajar, mo dire imam, kan li inpe long. Ki'nn arive imam? Imam dir koumsa, mo'nn debout dan swalat avek lintansion pou fer li long mem mwa. Me kan mo'nn tann bann zanfan pe plore, mo'nn fer salat la vit parski mo pa kontan sa port difikilte lor so mama. Get sa hadis la. Ou kone ki kiksoz ki intrig nou ladan? Sa namaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe al fer la la, enn namaz obligatwar sa, an jamaat. E nou kone ki enn namaz obligatwar pa retourne sa. Sa Isha ki nou fer la pa retourne. Enn sel fwa fer dan lavi sa. Deziem, limem le mesaze d'Allah. Vedir pena personn kapav debout kom enn imam pou enn pli bon Isha ki sa, pa exist. Limem sa, limem pli bon Isha ki'nn deroule lor later. Kisannla ki imam? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vedir ki kalite profite nou bizin profite ek sa Isha la la. Me selman ki kiksoz ki fer li fer Isha la kourt? Ki ou krwar, Leprofet pa kone sa Isha la ki valer ena? Li kone, li pa kone? Li kone antan ki li enn imam, ki valer sa Isha la pou ena la? Me selman sa zanfan ki'nn plore la la, inn fer sa Profet la diminie sa namaz la, wi non? Frer, ena enn kiksoz ki apel ibadat. Sa ou pa rat li sa. Sa ou pa rat li. Me selman anmemtan ena bann drwa, bann responsabilite imaniter ki avek nou dan nou lavi toulezour. Ena mo zanfan, ena mo mama, papa ki aze. Sa bann la, sa bann la, mo ibadat res mo ibadat, hein? Me selman sa bann la, zot vinn zis apre ibadat la. Nou pran enn sel lexanp. Sa nou vini la, nou pran enn sel lexanp. Enn personn vinn avek Ibn Abbas radiyallahu anhu, kouzin Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Tann sa asar la, ser frer. Li dir li koumsa, "O Ibn Abbas, mo'nn anvway demann pou enn madam, li'nn refiz mwa. Enn lot dimoun inn avoy demann pou li, li'nn aksepte demann la. O Ibn Abbas, koler dan mwa, mo'nn touy madam la." E lefe ki pa'nn trouv li, li'nn vinn dir, e Ibn Abbas, pa li ki amir, donk pa pou kapav aplik lalwa lor li. Li dir, "O Ibn Abbas, mo regret mo aksion. Ki mo kapav fer pou mo sorti ladan?" Ser frer, tann ki li dir li. Premie kestion ki Ibn Abbas radiyallahu anhu poze, li dir li koumsa, "Eski to mama ankor vivan?" Li dir li, "Non, mo mama inn mor." Li dir li, "Be, lefe ki personn pa'nn gagn twa, inn fer sa krim la, to demann Allah pardon dan sa fason la, dan sa fason la, koumsa." Dimoun la inn ale. Ibn Abbas ki pe reponn la. Enn parmi bann ki pe asize, parmi bann ki pe asize get li, dir li, "O twa le kouzin di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Koumsa li koz ar li la, kifer? Parski la nou pe koz to daraja la. Li'nn dir twa li'nn fer enn krim, to dimann li konsernan so mama. Ki relasion ki ena ant sa de la? Kouma li poz sa kestion la? Li dir li, li'nn poz twa kestion, li'nn fer enn krim. Twa to poz li kestion lor so mama. Ibn Abbas radiyallahu anhu get li, dir li, "Ser frer, tann sa parol la." Li dir li, "Mo pa konn enn aksion ki pardonn enn dimoun ninport ki pese ki li'nn fer, exsepte azir bien avek to mama." Li dir, "Lakoz sa premie kestion ki mo'nn poze, pa so mama vivan." Subhanallah. Li dir li, "Mo pa kone, mo pa konn enn aksion ki pardonn pese plis lafason ki to azir avek to mama." Li dir li, "Kan li'nn dir mwa pena mama, lerla mwa, mo bizin al rod lot aster." Subhanallah. Komie parmi nou, nou mama ankor la la? Ou anvi gagn pardon Allah, ou ankor pe atann pou al Oumra? Ou ankor pe atann pou al fer Hajj? Frer, sa mama la, pena okenn kiksoz ki kapav pardonn nou plis la. Komie ena koumsa? Donk, kan nou get tou sa la, Rasoul sallallahu, pou Ibn Abbas radiyallahu anhu finn dir sa, fode inn aprann sa avek kisannla li? Li'nn invante? Fode inn aprann sa avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aster sa Profet la finn tann enn zanfan plore. Sa mama la pou gagn so daraja, wi, non? Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li rakoursi namaz la. Parey koumsa mem aster, kan nou aprann konsernan kan enn zanfan inn plore, nou azout li ankor, e sa sirtou pou bann ser, pou bann mama lakaz. Kone kan enn mama vinn avek ou, dir ou koumsa, "Kone mo pa resi fer namaz lakoz tipti." Se zis enn lignorans sa, mo ser. Parski pena nanye ki anpes ou pran ou baba dan ou lame, fer namaz. Ou kone, be konsantrasion, wi, mo dakor ar ou. Mo dakor ar ou, pa pou ena konsantrasion, me selman pa kit namaz la selman. Pa kit li. Ou kone boukou ser, parski vreman letan li met tipti lor lili, tipti pou vire koumsa, pena personn la, traverse tro fasil, li sot traverse aster bann zanfan la. Dan ber mem li kapav fini sote li. Me kouma mo fer? E li kontan pran, li kontan dan lebra. Me pran li, pran li fer namaz. Raporte par Qatadata radiyallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe sarye. Ofet, nou finn amenn lemo sarye, parski dan langaz, dan arab, li dir, wa huwa hamil. Hamil ve dir sarye an arab. Nou, nou konpran, se pran. La, nou pe koz kreol, kone parfwa enn kamarad dir, "Be kouma li kapav sarye enn zanfan? Kouma ou tradir koumsa?" Nou pe koz kreol, bay. Kouma ou le mo dir ou li? Li pran lanfan, bon. Donk, lakoz sa, nou amenn li lor sarye, li pe sarye li, ve dir li pran li. Lafi de Zainab, radiyallahu anha, pandan ki li ti pe fer swalat, e kan li ti pe fer sizda, li poz li anba, e kan li releve, li repran li. Ser ser, aprann sa bann hadith la. Ou ki gagn zanfan, ou ki ou zanfan kontan res dan lebra, sa enn lot kiksoz sa. Ou zanfan sa. Me selman pa rat namaz la akoz sa zanfan la. Pran li, li pou plore, ou gagn drwa sakouy li dan namaz. Fer ou namaz ou. Ayo be, pena ayo be la. La, Allah pa konn nou sitiasion la. Sa meyer ki ou rat namaz la konpletman. Pa fer sa. Deziem hadith, preske parey, parski mem sahaba ki raport sa, li dir, mo finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer imamat, pandan ki Umama bint Abil As, lafi de Zainab radiyallahu anha, ti lor so zepol. Ve dir, li pran li, li poz la. Kan li ti pe fer roukou, li ti pe poz li anba, kan li leve depi sizda, li repran li. Li ti pe fer sa enn fwa la, imamat. Ve dir, imam vinn avek so ti zanfan. An pasan, lakoz so nom inn site, Umama radiyallahu anha, se enn fi, Umama. Lafi de kisannla? De Zainab radiyallahu anha. Zainab se pli gran tifi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Zainab se pli gran tifi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. So dernie tifi se Fatima radiyallahu anha. Umama radiyallahu anha, ou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan tou so bann ti zanfan, kisannla ki nou abitie tande? Hasan, Hussein. Konbien nou tande? Be, ti ena tifi isi. Dan so ti zanfan, ti ena tifi. Ou kone a ki pwin, ziska ki enn zour, kan li ti dir, mo pou donn, dan riwaya, ena dir bag, ena dir lasenn, mo pou donn sa enn sel, sel ki mo pli kontan. Zot tou inn atann ki li pou donn sa Aisha radiyallahu anha. Ser frer ser, li donn sa Umama radiyallahu anha. Li donn sa so ti zanfan. Ou kone, parski kontan enn kiksoz, li dan diferan aspe. Enn dimoun, fason ki li kontan so mama, so papa, li kontan so madam, so zanfan, tousala pa parey sa. Sa pa parey. Fodre kan madam vinn avek ou, "Wey, twa to mov to mama, twa." Mo pe tro konpran, ki to pe rod dir la? Mo pe konpran sa bout la, rezo koupe. Rezo koupe. Parski fason ki mo get mo mama, fason ki mo get twa, fason ki mo get tipti, se trwa diferan folder la. Twa pou kapav pran toulede, to met dan enn. Twa pou kapav. Donk, kan li'nn dir sa, bannla inn pans zis so bann madam. Ofet, li donn sa so ti zanfan. Enn ti pwin, ser frer, Fatima radiyallahu anha, kan li lor lili lamor, parski kouma nou kone, premie dimoun dan lafami Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki kit dunya apre Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se so tifi Fatima, apre 6 mwa, li kite. Lor lili lamor, li apel so misie, Ali radiyallahu anhu. Li dir li, "O Ali, apre mo lamor, marye avek Umama radiyallahu anha." So nies sa, so nies. Li dir li, "Marye avek li." Me la nou aret enn pwin. Enn la, kala la, kala nies. Fodre kala mor pou gagn drwa marye ar nies. Ou kone, parski se enn lalwa din sa, hein? Parey kouma nou konn bann lalwa mahram, parey kouma nou pa gagn drwa marye avek enn belser, vedir mo marye avek enn ser, mo pa gagn drwa marye lot ser la. Parey koumsa mem, kan mo marye avek enn madam, so kala oubien so nies, mo pa gagn drwa marye ar li kom deziem madam. Sa parmi bann lalwa ki ena dan din, e sa lalwa la, li vinn dan hadith. Lalwa mahram, li vinn dan soura 4, soura Nisa, ayat 22, 23 e 24. Me lalwa konsernan pa marye ek enn kala avek so nies, met zot dan mem nika, sa li vinn dan hadith. Donk, se pou sa ki Fatima radiyallahu anha, li dir avek Ali, "Apre mo lamor, marye avek li." Li bizin dir li apre so lamor, parski la, la, mo ankor dan to nika, to pa gagn drwa marye avek li. Li dir, li donn li larezon. Li dir, parski li ena boukou lamour pou Hasan avek Hussein, radiyallahu anhu. Antan ki enn mama, semenn pase, vedir dernie fwa ki nou ti zenn, ser frer, nou ti pas enn tigit lor la. Si ena bann dada parmi nou, zot exkiz mwa, si ena bann dadi parmi nou, zot exkiz mwa. Kouma nou abitie dir li? Ou kone, dan nou fitra ki Allah inn kre nou, wi, ena bann ka eksepsion, normal. Me selman ou pa'nn fer remark, kan ou al kot nana, nani, la mem ou koumadir enn ti lerwa. Me selman kan ou al kot dada, dadi, tanto kouma to papa vini, mo pou dir li la. Koumsa to kapav fer dezord. Be pa pou so zanfan isi, inn fer pa'nn dir nanye. Parski sa so tifi, so zanfan, ha? So tifi, so zanfan pa fer sa kont se lefe la lor li. Twa, to pe get li antan ki dadi, me to tala pe get li antan ki nani. Ar nana, nani, ou gagn fever sa. Me selman ar dada, dadi, laba responsabilite kote papa sa. Lakoz sa, kouma papa vini tanto, mo pou dir to papa. Me kan mama vini tanto, nani zame pou dir li. Enn nani koumsa li. Se pou sa, dan lepok Omar radiyallahu anhu, kan enn mama papa ti mor, li ti dir, pran sa zanfan la, donn so kala. Li dir, parski enn kala ranplas enn mama. Enn kala ranplas enn mama. Kote santiman, kote lemosion, kote caring, enn kala li ranplas enn. Se pou sa, si ou dir, kisannla ki pli pros ar nou, nou poupou oubien nou kala? Pa reponn zot. Ese mazinn li la, ki fer? Kala la, ou dir, parski Allah inn kre nou koumsa. Parski sa kala la, kan pe get nou, li pe get mo ser so, me poupou kan get nou, mo frer so bann zanfan la, sa. To konn zot. Me kan kala pou dir, ah, mo gran ser la, wi, so tipti sa. Kouma dir, pe koz so zanfan lerla. Sa li dan enn ka zeneral. Se pou sa ki Fatima radiyallahu anha, li dir avek Ali radiyallahu anhu, marye avek Oumama, apre mo lamor, parski li kontan Hasan ek Hussein, ser frer ser, efektivman, Ali radiyallahu anhu marye avek li. Efektivman, Ali radiyallahu anhu marye avek li, apre ki Fatima radiyallahu anha finn mor e li finn mem gagn enn zanfan avek li. E li finn mem gagn enn zanfan avek li. Sa konsernan Oumama, parski sete parmi bann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kote ti zanfan, ti pli kontan. Nou kontigne, ser frer ser, parmi bann kiksoz ki li bon nou kone, se ki parfwa nesesite li vini, sirtou kan lalwa din pa pe, on va dire, kop dan sitiasion ki nou ete, ou servi ou lame mem ou dan namaz. Ou servi ou lame mem ou dan namaz. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, بت عند خالتي، فقام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل، فقمت أن أصلي معه، فقمت عن يساره، فأخذ برأسي، فأقامني عن يمينه. Mo ti pas lanwit kot mo kala, Maimouna, radiyallahu anha. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn leve pou fer swalat pandan lanwit, e mwa osi mo finn leve pou fer swalat ansam avek li. Mo finn debout dan so gos. E alor li finn trap mo latet, li finn fer mwa vinn debout dan so drwat. Kisannla parmi nou pa konn sa lalwa la? Nou repran. Vedir si mo pe fer swalat tousel, mo debout kot mo oule. Me selman si mo pe fer swalat a de, kot dimoun ki pe debout ansam avek imam la bizin ete? Vedir ena de dimoun divan mwa la. Kisannla ki imam? Sa ki dan drwat la oubien sa ki dan gos la? Koze? Sa ki dan gos. Mo pa'nn tande, kikenn dir dan drwat isi. Mo pa'nn tande. Pa fer nanye, mo pa'nn tande. On dirait divan la, li al fer mwa, li fer gos la vinn dan kote drwat. Ale, nou redir. Ena de, nou rant dan enn masjid, nou trouv de dimoun pe dibout pe fer swalat ansam. Ou kone ki enn la pou dir, enn la dekale. Ofet, pena okenn regleman ki dir, kan de dimoun fer swalat jamaat, enn la bizin debout enn tigit pli devan. Non, zot debout lor mem saf. Zot debout lor mem saf. Ok. Ant sa de la, lakel ki imam? Sa ki dan gos la. Parski enn mousalli, touletan li koumans dan kote drwat. Si enn deziem vini, kot sa li debout avek imam? Dan so? E zot rant dan piez la, hein. Li bizin kile, answit li debout ansam avek li, hadith ki avek nou. Jabir radiyallahu anhu dir, mo ti vinn, mo ti debout dan kote gos. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn atrap mo lame, li finn tourn mwa ziska ki li finn met mwa debout dan so kote drwat. La li kler la. Vedir de dimoun, enn la dan drwat, sa ki dan drwat la, mousalli, sa ki dan gos la, se imam. Li kontigne, li dir, answit Jabbar ibn Sakhr finn vini, e li finn fer wazou, e li finn vini, e li finn debout dan kote gos di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ale, mwa zot enn desandan depi sa sahaba la, zot. Bann ki'nn dir mwa dan gos la, la. Parski sa sahaba la finn debout dan gos. Le mesaze d'Allah finn atrap nou toulede nou lame. Li finn pous nou alaryer, afin ki nou debout deryer li. Get ki Leprofet pe fer dan namaz la, li atrap toulede zot lame. Li pous zot alaryer. Lerla toulede kile, lerla zot debout deryer Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa montre nou kan ena enn dimoun, li debout dan drwat, kouma enn deziem vini, li pa vinn dan gos, me la li koumans vinn par saf ek saf. Ok, lalwa la nou konpran. Nou repran de ti bout ladan. De ti bout ladan se kwa? Se bittu inda khalati Maimouna. Mo finn res kot mo kala Maimouna. Maimouna se kisannla? Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li deza kisannla? Kouzin Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li deza kouzin Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. So papa se kisannla? Al-Abbas. Al-Abbas se kisannla? Se tiatia Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konbien tiatia ti ena? Kat. Ladan de inn aksepte Lislam, de inn rezet Lislam. Ki sa de ki inn rezet Lislam la? Abu Lahab, zot kone, zot kone, zot kone. Me selman ki arive, zot pa'nn klas li dan sa fason la. Pa krwar zot pa kone la, hein? Zot konn li, e toulekat zot kone. Me selman nou pa'nn klas li dan sa fason la, nou redir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konbien tiatia ti ena kan li ti gagn larevelasion? Kat. De inn aksepte, de inn rezete. Nou pran sa de ki inn rezete la. Abu Lahab. So tiatia, wi, non? Avek deziem, Abu Talib. Ali radiyallahu anhu, so papa. Nou pran de ki aksepte. Al-Abbas. Ibn Abbas, so papa. Avek Hamza radiyallahu anhu, selwi ki mor dan lager Uhud. Kat, de, de. Al-Abbas, se Ibn Abbas radiyallahu anhu, so papa. So kala aster. Vedir so mama, so ser Maimouna. Vedir so kala inn marye avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kifer mo pe dir ou sa la? Ser frer, ofet Maimouna, sete pa so nom. Madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, sete pa so nom. So nom sete Barra Al-Hilali. Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn sanz so nom. Li dir li, "Mo apel twa Maimouna." Li'nn apel li par sa nom la, ziska ki zot tou dan sa oumma la finn konn li par Maimouna. Personn pa'nn konn li par so vre nom, parski ki evennman ki'nn pran plas. Pou nou konn evennman la, nou get le nom Maimouna, radiyallahu anha. Li derive di mo manna. Manna ki vedir faver. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Allah finn fer faver lor bann krwayan. Depi sa de let la, depi sa trwa let la, parski noun ena shadda, ki nou gagn le nom Maimouna, vedir enn kikenn ki ena blessing. Kifer li'nn gagn sa nom la? Parski kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn marye ar li, dan sa lane la, lor 7em Hijri, dan sa lane la mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Makka. Li rant dan Makka, li fer lakonket de Makka. Donk, li'nn atas sa avek so maryaz, li dir li, "Mo atann madam ki amenn benediksion twa. Mo'nn rekapav rant dan Makka, mo sanz to nom, to apel Maimouna." Sa sete kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn sanz so nom. Kan li finn marye avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena anviron dan le 38, karantenn dane, parski li'nn viv zis 3 an avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya, zis 3 an li finn res avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Deziem, sa ki nou trouve par bann nom, kifer, parski se bann sahaba ki nou pa abitie tann zot, Jabbar ibn Sakhr. Jabbar ibn Sakhr, kouma nou dir, ser frer, be enn sahaba sa, kot mo'nn tann li, ofet Jabbar ibn Sakhr, sete parmi bann Ansar, bann abitan dan Madina. E kouma nou kone, bann Ansar, kan bann la ti pe fer hijra, zot vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe met lakorite ant enn avek enn ki finn fer hijra, inn vini, afin ki zot viv ansam. E li, Jabbar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti met li ansam avek Al-Miqdad. Finn met li ansam avek Al-Miqdad radiyallahu anhu, dir li, "Sa se to frer," donk zot viv ansam. Li parmi bann sahaba ki'nn temwagn tou lager ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Li'nn temwagn tou. Kone ki mo pe trouv drol la, mwa? Li'nn temwagn Uhud, li'nn temwagn Badr o koumansman, li'nn temwagn lakonket de Makka, li'nn temwagn Hunain, li'nn temwagn tou batay, me so nom pa mansione, exsepte dan sa hadith la. Pou montre nou, bann sahaba, se pa zot nom ki zot ti pe tien, me kwa? Se laksion ki zot inn amene. Li'nn temwagn tou sa lager la. Azordi, kan mo pe aprann sa hadith la, ki mo trouv, mo tann so nom premie fwa. Azordi ki mo tann sa. Mwa ti kone enn sahaba so nom sa. E pourtan, linn temwagn tou lager. Ser frer, ser, tou ou bann aksion ki ou'nn fer, pa neseser ki to signatir lor la. Pa ki to signatir lor la, ou. Allah sifi pou kone ki ou'nn fer li, wi, non. Sa ki ou rekonpans. Sa ki ou rekonpans, li parmi bann ki'nn temwagn tou lager dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e sirtou, limem ti alatet pou ramas zakat kote Tam. Sa bann kalite li ti ena. Pou ramas zakat kote Tam, dan ninport ki plas, se sa sahaba la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti met alatet, li finn mor lor bann lane 30 Hijri, dan lepok Uthman radiyallahu anhu. Parmi bann dernie hadith ki avek nou pou azordi, ser frer, nou zis sit hadith la, li ti koumsa, li ti deza, on dirait, kouma mo dir, par lord Allah. Mo ti fini plan pou fer sa mem avek zot. Mo zis lir hadith la zot, answit lot semenn, inshallah, nou kontign li. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par so madam Aisha radiyallahu anha, kot li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer swalat, shaytan finn vinn kot li. Kone mo pou gard ou enn semenn, gete si pa pou dir, ah, mo mesanste oubien kwa, eksepte si mo'nn mor. Me sa pou ena enn lot frer pou explik ou li, pa gagn traka ou. Pou ena enn lot frer pou explik ou li. Aster si ou anvi al demande avan, pena problem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn atrap li, finn lite avek li, finn trangle li. Ya Allah, dan namaz, shaytan. Wi, vre, hadith la devan nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lite, li vini fer waswasa la, li. Linn atrap li, linn lite avek li, linn trangle li. Ou kone ziska kwa? Ziska ki mo finn santi freser de so lalang lor mo lame. Vedir kan Leprofet inn trangle la, linn peze, peze la. E ou kone kan ou trangle ki sorti? Sa lalang la, so freser, pe koumans resanti dan lame Leprofet. Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ولولا دعوة أخي سليمان عليه السلام لأصبح موثقا حتى يراه الناس." Li dir, si pa ti ena dua mo frer Suleyman alayhi salam, mo ti pou met li gramatin atase, afin ki tou dimoun trouv li. Kone konbien kestion ena dan ou latet la? Kone konbien kestion ena dan ou latet la, ser frer, ser? Lot semenn, inshallah, nou amenn sa bann kestion la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.